Larissa London, wey be Davido fourth baby mama, don drop another message. Guys, una know say na different different message she dey drop. I tell una say na every two two market days na im Larissa London dey drop message. So she don drop message. This one na respond to all those people wey dey drag her for the online. Yes, so una know say dem don still drag Davido, drag Sophia Momodu recently now. Because of say Sophia Momodu share one kind video wey we come see Imade for hospital. So some people come dey talk say, "Eh oh, say Sophia Momodu now dey open door for the devil when she say she dey rebuke." How? Because say she share her pikin, say why she go update the Ekwensu about the welfare, the situation of things for her life. So dem come dey drag her oh. Some people come dey talk say, ah, say make the pikin kukuma kpai. Some people don even drop that kind message before sef. E be like say dem dey even dey rejoice say, ah, their arrow e don dey near the pikin and God no go ever gree. So na so some people come still come out to the come talk say, ah, dem first talk am say Davido go finish all im children. Guys, na so Davido lawyer come out talk say, ah, dem dey find the person, even Cutie Juice, dem talk say dem dey find the person. So now this lady now come drop this message. Guys, make una listen to this message. Who una feel say this lady dey refer to? Na the people wey dey drag her, abi na the one wey dey talk say Davido pikin go kpai? Make una listen. Those who control their tongue will have a long life. Opening your mouth can ruin everything. It explains down here in the study Bible. You have not mastered self-control if you do not control what you say. Words can cut and destroy. James. Okay, guys, una don listen to the message. So who una feel say this Larissa London dey refer to? Hey, hey, she talk say all those people wey dey open mouth, wey dey use their tongue take dey speak evil against another person, say na that their mouth na go bring them down. Guys, una know say this girl, abi this lady, she don too receive am water water from the online. People no wan gree let am drink water drop cup. Even her children sef, her pikin wey e born for Davido, na so dem just dey drag am, dem dey drag all of them. That day she let us know say she wan just carry her children oh, she wan go for inside forest, she wan begin dey live for there. So guys, she don dey drop different motivational quotes, sha, different message here and there. This one na the latest one. So who una feel say she dey refer to for this message? Make una let me know for the comment section. Make I leave una for here till I come your way again next time. Remain blessed and bye bye for now.